Allahu akbar. Astaghfirullahaladzim. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil hakim. Innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim. Tanzilal azizir rahim. Litunzira qauman ma unzira aba'um fahum ghafilun. Laqad haqqal qawlu ala aksarihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi anaqihim aghlalan fahiya azqani fahum muqmahun. Wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan faghshaynahum fahum la yubsirun. Alaihim a'anzartahum am lam tundirhum la yu'minun. Innama tundiru man ittaba'a dzikra rahmana bil ghaib. Wabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Wadrib lahum masalan ashabal qaryah idza ja'al mursalun. Idza arsalna ilaihim musnaini fakadzabuhuma fa'azzazna bisalisin faqalu inna ilaikum mursalun. Qalu ma antum illa basyarum misluna wa ma anzalar rahmanu min syai'in in antum illa takdzibun. Qalu rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursalun wa ma alaina illal balagul mubin. Qalu inna tatayyarna bikum wa illam tantahu lanarjumannakum wa la yamassannakum minna adzabun alim. Qalu ta'irukum ma'akum a in dzukirtum bal antum qaumun musyrifun. Wa jaa min aqsal madinati rajulun yas'a qala ya qaumi tabi'ul mursalin man la yas'alukum ajra wa hum muhtadun. Wa ma liya la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Attakhidhu min dunihi alihatan in yuridnir rahmanu bidurrin la tughni anni syafa'atuhum syai'an wa la yunqidun. Inni dzalla fi dhalalim mubin. Inni amantu bi rabbikum fasma'un. Qila dukhulil jannah qala ya laita qaumi ya'lamun. Bima ghafara li rabbi wa jalani minal mukramin. Wa ma anzalna ala qaumihi min ba'di min jundin minas samaa'i wa ma kunna munzilin. In kanat illa sayhatan wahidatan faidahum hamidun. Ya hasratan 'alal ibad ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Alam yarau kam ahlakna qablahum minal quruni annahum ilaihim la yarji'un. Wa in kullun lamma jami'un ladaina muhdarun. Wa ayatul lahumul ardul maitatu ahyaynaha wa rajna minha habban faminhu ya'kulun. Wa jalna fiha jannatin min nakhilin wa anabin wa fajjarna fiha minal uyun liya'kulu min samarihi wa ma amilat aydihim afala yashkurun. Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tunbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun. Wa ayatul lahumul lailu naslahu minhun nahara fa idahum mudlimun. Wasyamsu tajri li mustaqarrin laha dzalika taqdirul azizil alim.
wal qamara qaddarnahu manazila hatta dzakal urjunil qadim la syamsu yanbaghi laha an tudrikal qamara sabiqun nahar wa kullun fi falakin yasbahun wa ayatul lahum anna hamalna dzurriyyatahum fil fulkil mashhun wa khalaqna lahum min mislihi ma yarkabun wa inna sanugrikum fala sariha lahum wa lahum yunqadun illa rahmatan minna wa mata'an ilahin wa idza qila lahum ittaqu ma baina aydikum wa ma khalfakum la'allakum turhamun wa ma ta'tihim min ayati rabbihim illa kanu anha mu'ridin wa idza qila lahum anfiqu mimma razaqakumullah qala alladziina kafaru lil ladziina amanu wa nuslimu man law yasha'u law at'ama mubin wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khudhuhum wa hum yahsimun fala yastati'una tawsiyatan wala ila ahlihim yarji'un wa nufiya fis suri fa idza hum minal ajdasi ila rabbihim yansilun qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadza ma wa'ada rahmanu sadaqal mursalun in kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum jami'un ladaina muhdurun fal yawma la tudlamu nafsun syai'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin faqihun hum wa azwajuhum fi dilalin 'alal araiki muttaqi'un lahum fiha faqihatun wa lahum ma yad'un salamun qawlan min rabbir rahim mumtazul yawma ayyuhal mujrimun alam ahad ilaikum ya bani adam la ta'budus syaitan innahu lakum aduwwum mubin wa anibuduni hadza siratum mustaqim wa laqad adalla minkum jibilan katsira afalam takunu taqilun hadi jahannamul lati kuntum tu'adun islauhal yawma bima kuntum takfurun al yawma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun walau nasya'u latamasna ala ayunihim fastabaqus sirata fa anna yubsirun walau nasya'u lamsahnahum ala makanatihim famastata'u mudiyya wa la yarji'un wa man nu'ammirhu nunaqishu fil khalqi afala ya'qilun wa ma 'allamnahu syi'ra wa ma yanbaghi lah in huwa illa dzikru wa qur'anun mubin liyunzira man kana hayya wa yahiqqal qawlu 'alal kafirin awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa dhalalna lahum faminha rakubuhum wa minha yakulun wa lahum fiha manafi wa masyarid afala yaskurun wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsarun la yastati'una nasrahum wa hum lahum jundum muhdurun fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin wa daraba lana masalan wa nasiya khalqah qala man yuhyil idama wa hiya ramim qul yuhyil ladzi amshaha awwala marrah wa huwa bikulli khalqin alim alladzi ja'ala lakum minas syajaril akhdari naran fa idza antum minhu tuqidun alaysa alladzi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala yalqa mislahum bala wa huwal khallaqul alim innama amru idza arada syai'an ay yaqula lahu kun fayakun fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un sadaqallahul azim.